este hermoso mi chiqui baby my love. El sueño de cualquier chavita. Te hubieras subido conmigo, Osito. Melanie, es que hay algo que quiero decirte. ¿Qué pasa? Sé que no es un buen momento, pero... pero nunca es un buen momento para terminar. ¿Qué? ¿Me estás tronando? ¿Ya, ya no quieres andar conmigo? Osita, eres a todo dar. Pero desde muy chavo siempre he tenido chava y como que quiero tiempo para mí. Ay, pero Osito, yo te quiero. Yo también te quiero. Eres súper buena onda, pero me gustaría que siguiéramos siendo amigos. ¿Qué? ¿Cómo? Sí, sé que es mega raro, pero... pero la neta no me gustaría perder la amistad que teníamos antes de ser novios. Y pues, ¿tú crees que podamos ser amigos? No se congeló la imagen. Yo me quedé freezing y no supe qué decir. ¿Qué decirle al chavo que te gusta cuando él te dice que solo quiere ser tu amigo? Y no supe qué decirle a Fabricio. Me quedé como babas, así callada. Y le dije que tenía que pensarlo. ¡Qué oso! Te voy a partir la cara. No debió hacerte llorar. Es un tarado. Fabricio es un chavo. Y es típico en los chavos que se quieren zafar con un clásico. Vamos a ser amigos cuando te van a tronar. Ay, como si no supiéramos que el ser solo amigos es la toma de cualquier noviazgo. Ya, no pienses en él. Tú eres mega linda y te mereces más que un idiota. Ay, qué amargado estás. Seguro, cuando tú chupas un limón, el limón es el que te hace caras de asquito. Ya, no llores. Me tienes ahí para que ese idiota no te vuelva a molestar. Lo mejor es que aceptes ser amiga de tu ex. Yo leo muchas revistas juveniles y estoy informada. Soy una cupido de poca. ¿Tú crees que si acepto ser su amiga, Fabricio va a volver conmigo? Porque yo no creo poder ser su amiga. ¿Cómo poder ser amiga de quien estás enamorada? Yo estoy seguro que sí puedes ser amigo de alguien que te gusta. Vaya, hasta que dices algo inteligente, limoncito. Y seguro lo dices porque yo te gusto. Y hazme caso, pequeña. Si eres amiga de Fabricio, vas a poder estar cerca de él y reconquistarlo. Celos. Sí, pero ya me di cuenta que fui una tonta al pensarlo. Lo siento, Ricardo, neta. Pues yo lo siento más, Melanie, porque a nadie le gusta que lo usen, y menos quien crees que es tu mejor amiga. Ay, pero yo, Ricardo, te quiero mucho. Pues yo ya no. Estoy tan decepcionada de ti, tan decepcionado, que no quiero seguir viéndote. Ricardo, no te vayas.
lista. Ay, amigas, es cierto cuando dicen que por amor se cometen muchas tarugadas. Y yo acabo de cometer la más grande. Lastimar a mi mejor amigo. Todo es igual. Hay algo que es nuevo. Como si el mundo que conocía hubiera cambiado. Como si me hubieran puesto los ojos de otra chava. Y ahora el chavo que me gustaba quería ser mi amigo. Y mi mejor amigo ahora me gustaba. Y me sentí confundida, perdida, mareada como en un juego mecánico dando vueltas y vueltas. Pero cuando toda esta espiral terminó, fue muy claro. Me enamoré.